icyo bivuze mu mateka gafite amateka maremare kuko niho umwami yazaga muri iki gice yaruhukiraga gahahura rero n'umukobwa witwa Nyiransibura hanyuma ikivu kibasha kubaho. Icyo bishatse gusobanura ntabwo ari uko ari iki gifu cyaturutse ahubwo mu bakobwa bahuye n'umwami bose niwe wabashije kuba yari afite abaye mavangingo menshi arakimwitirira. Ese koko wowe ubyumvise wumva koko ari byo? Welcome back to our channel, Fada Family. Today, we embarked on a journey exploring the beautiful Lake Kivu, immersing ourselves in the rich history of the area surrounding it. Led by Captain Peter, we learned fascinating stories, particularly about Nyiranzibura, a name that resonates with one of the local tribes. We asked Captain Peter why Nyiranzibura is so significant. He explained that the king gave her that name because she was an extraordinary girl known for her beauty and strength. Our journey on Lake Kivu continued, but others were taking pictures while Captain Peter kept sailing and sharing the history of the islands and the people living around Lake Kivu. Captain Peter continued to tell us that the islands we inhabit are mostly populated by people who depend on fishing and agriculture for their livelihoods. Our journey continued, and we were amazed by the beauty of Lake Kivu as well as the refreshing atmosphere. The trip was truly remarkable. As we continued our journey, we visited Karwa Kabakobwa. Curious, we asked Captain Peter why this name is used. He told us that this is where girls who had fallen pregnant were taken, as it was seen as a punishment for dishonoring their families. This practice highlights the cultural values and expectations surrounding girls and their roles in society. Captain Peter explained to us about the boat that was carrying people as we passed by. When we asked him, he told us that it is a transportation service operating on Lake Kivu, taking passengers from one area to another. All the communities surrounding Lake Kivu, we found it beautiful and fascinating. Hello, I hope tumeze neza nk'ibisanzwe ni kuri Fada Family aho turi gutembera ikiyaga cya Kivu hasi mu Kivu ikiyaga cya Kivu aka kanya rero turi kumwe n'umuntu witwa Captain Peter aho yadutembereje mu kiyaga cya Kivu aho bita kuri Brase. Captain Peter tumaze gutembera iki kiyaga cyose hari aho duciye tubona kariya karwa kari hirya. Kariya karwa kitwa gute? Ushobora kutubwira amateka yako uko bimeze? Kariya karwa kitwa akarwa k'amahoro. Icyo bivuze mu mateka gafite amateka maremare kuko niho umwami yazaga muri iki gice yaruhukiraga gahahura rero n'umukobwa witwa Nyiransibura hanyuma ikivu kibasha kubaho. Icyo bishatse gusobanura ntabwo ari uko ari iki gifu cyaturutse ahubwo mu bakobwa bahuye n'umwami bose niwe wabashije kuba yari afite abaye mavangingo menshi arakimwitirira. Ese koko wowe ubyumvise wumva koko ari byo umukobwa witwa Nyiransibura? Yego. Koko ubona koko ari byo koko cyangwa ni kwaguka by'Abanyarwanda? Birashoboka kuko hari igihe witirira umuntu ikintu bitewe n'uburyo yakwitwayeho cyangwa bitewe n'uburyo yitwaye kurenza abandi ukaba wamuha iryo zina ry'ubudahangarwa. Abenshi bavuga ko bitewe n'ubwoba. Ese koko n'ubwoba yamuteye ku buryo yageze anyara ikivu? Ntago ari ubwoba mfite niko umuntu aba ateye. Kuko hari n'abatayagira, je sais pas neza ariko hari n'abatayagira. So ibintu byose rero ni ibintu bitangaje kuva ko umuntu yanyaye ikivu uwo ari we witwa Nyiransibura. None se baravuga ngo muri iki kiyaga harimo uturwa twinshi cyane kuko abakobwa ho ni hehe? Nayo ni kuri side yo haruguru. Ako karwa k'abakobwa byo bifite icyo bisobanuye. Niho bashyiraga umukobwa watwaye inda y'indaro. Gutwita icyo gihe byari ikosa rikomeye kuko bavuga ko imvu ntashoboraga kuba yagwa muri ako gace. Ubwo rero umukobwa watwaraga inda bamukuraga mu bandi bantu, mbese yabaga bayikizira bakajya kuhamushyira bakahamurekera, ariko abashi b'abakongomane
In the heart of our home, we shine so bright, sharing love and laughter, making every moment right. Through the ups and downs, we stand as one, fight a family together. Our journey's just begun. In the heart of our home, we shine so bright, sharing love and laughter, making every moment right. Through the ups and downs, we stand as one, fight a family together. Our journey's just begun. In the heart of our home, we shine so bright, sharing love and laughter, making every moment right. Through the ups and downs, we stand as one.